A mí me gustan mucho las flores silvestres, me gusta pintarlas y ver la naturaleza. Empezando por esta. Estas son las flores silvestres, así crecen nada más bajo la tierra. Eso se llaman las flores silvestres. Y ellas son las que sembramos. Esta también es medicina. Es para los que te agarran en la boca. Esta me gusta más porque crece mucho y cambia de color cada semana. Acá hay otra que ese es medicina también. Y luego son estos los que traje de mi comunidad. Sirven para curar también. Los das en fuego y lo tomas. Acá hay otra que también sirven para curarse.